My correct people, heavy wahala don dey take place for everywhere for palace. Dem say concerning Olori Tobi, my people, dem say Olori Tobi now, e don think and think and say where e go run go. Now e say okay, make e run go meet Ooni of Ife papa. My correct people, Olori Tobi, because of say e no gree calm down, Olori Tobi, e refuse to calm down, na im make all these things dey happen to am. As she born pikin, she come dey proud. You understand, my people? She come dey very very proud. It's not supposed to be like that. E supposed to dey very very happy. E no dey easy to born twins, my correct people. E no dey easy to born twins. Tobi sef, e never reach how many days, how many weeks when Tobi born. E never even dry. Operation never even calm down. Tobi begin come live stream, and Tobi know say na twins na im she born. You know say na twins gidigba na you born, and your this e still dey light, operation still dey light, when you suppose to take calm down. Olori Tobi no gree calm down, and Ooni of Ife give am the chance to calm down. Na im make am when Ooni of Ife dey do her naming, as e no come, e no worry, e leave am for there because e need to get heal. E no easy, na operation. E need to dey heal, e need to calm down, but she refuse to calm down. Okay, right now, see wetin dey happen now. See wetin dey happen for everywhere, my people. No be small thing dey happen o. Now now, Olori Tobi don look look look, e no know where to run to. E don think and think and think and upon all this wahala now, e say where e go come run to. Now e don run to Ooni of Ife papa. Now e come run to now, eh? Instead of you to calm down, to listen to wetin dem dey talk, no, you no gree calm down. You come dey proud. You are supposed to be praising God for giving you twins, because you never reach how many years when you marry. Thank God say as you come marry for palace, the secret of IVF e don leak out now. When e be say everybody dey do IVF, the secret don come out. So you no come dey look for, you no come stand like the way when the Queen Naomi take sit down sit down, like the way when Wurola take sit down sit down wait for pikin o, or like the way when Ooni of Ife first wife, when e take sit down sit down dey look for pikin 7 good years, that one no see pikin. You understand? And that time nobody know anything about IVF. E never tey when IVF come out. Una know say dem say Olori Tobi Philip come, e run go meet Ooni of Ife papa. You understand? Na that one come tell am say he don dey wait for your voice since. Eh? You don do wetin dem say make you do. You no suppose to dey run. You no suppose to dey make mouth. As dem say make you do this thing, you go do am. No need to dey make mouth. No need to dey run. You go just do am once and for all. You understand? But because you know say na royal family na you come from, na royal home. You understand? So the same thing, anybody, e say whether you no know say Queen Naomi do IVF. E do IVF now. It's not a new thing. IVF is not a new thing. Sorry, DNA, my people. E say DNA. After Queen Naomi do IVF finish, e come do DNA when e take born pikin. So you no suppose, even though say yes, these days, my people, you know say these days now, when be say dem go carry pikin come from somewhere, go dey carry am give their husband, wey be say the pikin no be their own o. Ooni of Ife, if dem no wan suffer that kind thing, pikin wey no be person own, you carry am, you just dey take care of the pikin. E get as e be na, my people. E get as e be. Na im make am Ooni of Ife papa don tell am say you no suppose to dey run. You suppose to do wetin dem say make you do. You no suppose to dey even dey make mouth sef. Okay, now now you come run meet me again. After you don go everywhere, you don make mouth, the whole mouth wey Olori Tobi Philip make, at the end of the day, wetin happen? E still go for put. Na the IVF na im still wan go do. Wetin dey there? Wetin dey there when you no fit? Wetin you go just do once and for all? Everything go just stew. Everything go just dey okay. Na you dey cry, dey carry bag, dey do this one, dey do that one, dey call this one, dey talk wetin you no suppose to talk. You know say dem say Olori Tobi Philip, e too dey proud. Dem say e dey very very proud o, my people. So my correct people, Olori Tobi Philip come tell Kabiyesi father say, help me, make e help am talk with Kabiyesi, say because he love am well well. Say because if he no love am, he no go come dey this kind situation when she dey so. You understand? When e be say she born pikin, everybody begin dey talk DNA, DNA, as if to say she go carry belle somewhere. Now he come tell am, Kabiyesi come tell am say, Kabiyesi papa tell am, as dem tell you say make you do DNA, instead of you to dey waka waka, you go do am once and for all. You understand? You no suppose to dey make jest or dey waka waka say you no do the DNA. You go do am once and for all. Everything go come dey okay. My people, una know wetin Olori Tobi Philip tell Kabiyesi papa say he know wetin he dey do o. Say this thing, dem don tell am say make he no do am, na im make am no wan do. Then say he know wetin he dey talk about. Then Ooni of Ife papa come ask am say, okay, why you come come to me? As you come know say if you do this thing o, say problem dey o, dem come kpai you o. He say because the way wey dem dey go, he no wan make dem come kpai am o. Na im make am come run come meet Kabiyesi papa o. Say he no wan make dem come take her life comot. Say he love her life o, he love the way wey he take dey live o. You understand? Say he don first make Kabiyesi to understand, and Kabiyesi understand, but people for palace and the elders, they no understand. Correct people, dem say Tobi Philip tell Ooni of Ife papa say, abeg, make he help am, make he plead with am. Say if I be your pikin, shey na so you go take abandon me? So according to the gist wey we dey hear, allege o, my people, say Ooni of Ife pikin come, papa come tell am say, ha, my pikin no go fit do this kind thing o, because I come from royal home, and anytime if dem tell my pikin say make e go do DNA, e go do am. E no go fit dey carry people dey run up and down, because e understand the gratitude, abi na gratitude dem dey call am, the really the wetin go happen if you no do the DNA. She understand. That is why she no go fit take chances, go come dey use dem dey dance up and down. E no go do DNA. You understand? E come tell Tobi Philip say the only thing wey he get to tell am as a father, as a father-in-law, as everything, as a old man, say make e go try, make e try do the DNA so that everything go dey okay. So if e know say yes o, na Kabiyesi na him get pikin, e go go do am. You understand? E go do am. Nothing dey shele.